Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Алхратә комиссиа хадаҿы Аԥсны Ахадарахьы акандидати ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидати аршаҳаҭгақәа рырҭеит. Аԥсны афымцамчи атранспорти рминистрра ақәҵарала ахәԥса шьҭызхыз амашьына рныҟәцаҩцәа амҩатә бӷьыцқәа рыҭара ааныркылеит. Очамчыра араион иаҵанакуа ашколқәа реиҳарак рҿы имҩаԥгоуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, урҭ дырҭааит аҵара аминистр. Алхратә комиссиа хадаҿы Аԥсны Ахадарахь акандидати ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидати аршаҳаҭгақәа рырҭеит Бадра Гәынбеи, Беслан Бигәааи, Роберт Аршбеи, Дауҭ Агрбеи, Адгәыр Арӡынбеи, Алхас Џьынџьали, Олег Барцыци, Адгәыр Какобеи. Акандидат Адгәыр Хәырхәмал иацуп ашәҟәы данҭагалаз алхратә комиссиа хадаҿы, уи макьана аршаҳаҭга имгаӡац. Апрокурор хада инапынҵақәа назыгӡо Дамир Кәыҵниа адҵа ҟаиҵеит Аԥсны Ахада иалхразы Аконституциатә закәан анагӡара апрокурортә хылаԥшра дырӷәӷәарц, алхрақәа раан ауааԥсыра рконституциатә азин аӡәгьы еилаимгарц азы. Апрокурорцәа ирыдҵоуп алхрақәа разыҟаҵареи рымҩаԥгареи закәанла реиқәыршәара, азин еилагара ҟалар, иаарласны ақәҿырҭырц. Апрокурорцәа иалдмыршароуп алхратә комиссиақәа рнапынҵақәа даҽа усбарҭақәак рыла рыԥсахра. Азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны ашшыԥхьыӡқәа ирыхәаԥшлароуп ианаамҭоу. Алхрақәа рымҩаԥгаразы азакәан аилагара аҭыԥ амазар, адырра ҟарҵароуп апрокуратура хада ашҟа. Ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәамза 15 рзы Аҟәа амаршрут таксиқәа рныҟәцаҩцәа азакәан шьаҭа амамкәа атариф ахәԥса шьҭырхит. Убри инамаданы Аԥсны афымцамчи атранспорти рминистрра Аҟәатәи атранспорттә наплакы адиректор Леонид Шәлымбеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киути рыхьӡала ашәҟәы нарышьҭит. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа аус зуа амашьынарныҟәцаҩцәа 30 мааҭ рҟынтәи 50 мааҭ рҟынӡа ахәԥса шьҭызхуа амҩатә бӷьыцқәа рыҭара аанкылазарц. Убасгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ареидқәа мҩаԥнагаларц азакәантә шьаҭада амаршрут таксиқәа рыла анеиааиразы ахә шьҭызхыз рышьақәыргыларазы. Ари ажәабжь заҳаз амашьынарныҟәцаҩцәа шьыжьнаҵы аусура иҭымҵӡакәа Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы еизеит. Уахь днеит афымцамчи атранспорти рминистрра атранспорт азы аусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Бганба. Иара ирзеиҭеиҳәеит ирзаашьҭыз адокумент аҵакы. Убри ашьҭахь амаршрут таксиқәа рныҟәцаҩцәа аусура иҭыҵит. Аҵаҩы имш еиҳарак ашкол аҿы ауп иахьымҩаԥысуа. Иахәҭоу адыррақәа иоурц азы иақәнагоу ахылаԥшра имазароуп. Дзықәтәоу асқам инаркны абаҩрҵәыра иахьҽазыҟаиҵо аҭыԥ аҟынӡа. Очамчыра араион иаҵанакуа ашколқәа реиҳарак рҿы имҩаԥгоуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Аҵара апроцесс шцо агәаҭаразы, насгьы аҳәынҭқарра ирзыҟанаҵаз ацхыраара лҵшәақәа зеиԥшроу реилкааразы ашколқәа дырҭааны ибеит Аԥсны аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа. Ахәыҷы дзеигәырӷьаша аҟаҵара маҷк ауп иаҭаху. Тамшьтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа сынтәатәи аҵарашықәсазы, ҽаанбзиала ҳәа ашкол ахь ианымҩахыҵыз, ирзыҟаҵаз аҳамҭа иаразнак рылаԥш иҵашәеит, ирзааган апарта ҿыцқәа, асқамқәа рыцны. Уажәы апартақәа иаҳзааргаз иаҳа ибзиоуп, иудобнақәоуп. Аручкақәа зҭауҵо ҳамоуп, ибзиан иҟарҵеит. Арҵаҩы лыстолгьы ибзиан иҟарҵеит. Ашкафгьы ҳзааргеит, ибзиан зегь ҟарҵеит. Аҵаҩцәа апарта ҿыцла реиқәыршәара ахахьы иагеит аҵара аминистрра. Очамчыра араион аҵара аҟәша ахьӡала ирзаахәан ашькаԥқәа. Убасгьы арҵаҩцәа аишәақәа рыла еиқәыршәан. Тамшьтәи абжьаратә школ иҭоуп 76-ҩык ахәыҷқәа. Аиаша азыҳәан, аҵаҩцәа ирыздырӡомызт. Ашкол аҿ ианааи, еибарҷырҷыруа дара ахәыҷқәа, дара-дара еиҿаԥшуа, еибаргәырӷьо, даараӡа агәахәара дуӡӡа рнаҭеит. Ҳара ақыҭа школқәа, инаҵшьны исҳәарц сҭахуп, еснагь аҵара аминистррагьы араионгьы рылаԥш хаа еснагь иаҳхуп. Убри азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы убасгьы аус ауеит атомтә класс. Уи аусушьа шеиҿкаау идырбеит аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа. Ахәыҷқәа аурокқәа шырзеиҭарҳәо дазҿлымҳан, убри аан рхы иадырхәо амаҭәарқәа идырбеит. Ас еиԥш атомтә классқәа иааизакны Аԥсны хәышколк рҿы иалагаланы иҟоуп. Иҳәатәуп ари ашкол аҩбатәи аихагылаҿы ааигәа ашьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгаз. Уи баша усурамызт, аҭыӡқәа цәажәо иҟарҵеит, уахьынаԥшлакгьы аҵаҩы ихәаша информациа кыдҩылоуп. Убри иабзоураны аҵаҩцәа руадақәа рзымдыруа иааҟалеит. Зегьы-зегьы зегь хәыҷ-хәыҷыла иацлалоит, ишәшәыртә еиԥш, ара ацхыраара ҟазҵаз ауаа ҳамоуп, Резо Платон-иԥа Занҭариа ибзоурала аҩбатәи аихагыла иҭарҿыцуп, ахыб иҭарҿыцуп. Уи азы убыс маҷ-маҷ ҳаауеит, ашкол ԥханы иҟаларц, аԥенџьырқәа ҿыцны иҟаҵоуп. Уи азы сгәыӷуеит иҵегь убыс шьаҿа-шьаҿала ашколгьы иҵегьы иагу иабзо, убыс ҳаргьы ҳдыруеит, иҳарҳәоит, арҵаҩцәагьы ҳрацәажәоит есымша. Аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа игәаҭаратә ныҟәара иацҵауа имҩахан Џьгьардатәи ашкол ахь. Аратәи аҵаҩцәа ашҭаҿы иԥылеит, аминистр имаз аамҭа ихы иархәаны аҵаҩцәа рдыррақәа гәеиҭеит. Ара Џьгьарда ииасуа, иарбан ӡиасқәа ииасуа? Кәыдры, Дӷамшь. Мықә. Мықә, уаҳа? Аиҳабацәа ара ишәымоу, аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, аалҵга. Џьгьардатәи ашкол аҿы аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵаз маҷым. Аҭыӡқәа рышәразы иаҭахыз амаругақәа рзаархәеит, араион аҵара аҟәша иахьаҭахыз ауадақәа арԥхагақәа рыла еиқәнаршәеит. Уи анаҩс аԥенџьырқәа рҿы аԥардақәа рзыкнарҳаит. Убасгьы иҳәатәуп ахәыҷқәа рҿы рнапы ахьырыӡәӡәаша аҭыԥгьы шеиҿкааз актәи аихагылаҿы. Абас ажалиузи ашкол зехьынџьара, ауадақәа ахәыҷқәа ахьтәоугьы, нас акоридорқәа захьӡу зехьынџьара дара Школк ҳәа, да? Хәышколк. Хәышколк ҳәа. Аиеи, ҳахьӡеит ажалиузиқәа аҟаҵара, дара иааны, ишәаны, изаны, абри регативас ирымаз аԥштәы, абри ажалиузи аԥштәы дара арҵаҩцәа реилазаара ирзаарган, дара рхала иаарлырхын, убас иҟарҵеит. Иҭабуп, Тимур Дмитриевич. Абас ҳалшеит. Аспорттә дәы ада ашкол аусура ухахьы аагара цәгьоуп. Шьҭарнахыс уи аҩыза апроблема ыҟаӡам Џьгьардатәи ашкол аҿы. Еиҿкаауп зеиԥшыҟам ахәмарырҭатә ҭыԥ. Ашьапылампыл инаркны, махәҿала аиндаҭлара аҟынӡа иумхәыцша арбан араҟа. Ҳара усҟан ари аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт. Абаҩрҵәыра анҳамаз ҳара адәахьы ҳааны ашҭаҟны ҳахәмаруан, чабрак, аршә, абаҩрҵәыра ааҳҵон. Ҳара уажәшьҭа аурокқәа рышьҭахь ҳааны арахь ҳҽазыҟаҳҵон. Ашкол ашҭаҿы аспорттә дәы аиҿкааразы афинанстә цхыраара ҟаҵан ареспубликатә биуџьет аҟынтәи. Уи аҩыза аԥшьгара ҟаиҵахьан Аԥсны Ахада аԥхын иаҳхысыз ашықәсазы. Аспорт адәы иманшәаланы иаҳзыҟарҵеит, дуӡӡан ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ахылаԥшра ҳазҭаз, ари иаҳхылаԥшыз зегьы дуӡӡан ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Акоманда бзиа ҳамоуп, волейбол азы ҳамоуп, баскетбол азы ҳамоуп. Ну, теннис макьана ҳаламгаӡацт, теннисгьы ҳалагарц условиа ҳамаӡамызт. Инал Габлиа имҩа иацҵо даҭааит Баслахәтәи абжьаратә школ. Аҭыԥантәи аколлектив злаҽхәаша рымоуп, аӡын ҟәанда рыла имҩасуеит руадақәа рҿы. Амҿтәы арԥхагатә система ашкол аҿы ишьақәыргылоуп. Алашара ыцәаргьы, ауадақәа иаразнак ихьшәашәаӡом. Ари арԥхага ҟалаанӡа, ҳәарада, нас аҭагылазаашьа бааԥсын, алашарақәа шыҟоу жәдыруеит, ҳаиқәыхьшәашәа ҳаҟан. Ари ҳауижьҭеи даараӡа ҳабзиоуп. Заҟа ӡуеи уи шьҭа? Сынтәа ҳқыҭа иалҵыз арԥыс Кибуриа, егьыс араион ахадарагьы абжа урҭ иршәеит, абжа ари арԥыс Генрих Кибуриа ишәан, абас еиԥш ҳзеигәырӷьаша аус ҳзыҟарҵеит ашкол аҟны. Араион ахадара, аҵара аҟәша, еснагь ацхыраара ҳарҭоит, џьара иҳагу иҳабзоу иаауеит, еснагь аимадара ҳамоуп. Иааиуеит, иахәаԥшуеит иҳагу иҳабзоу, ҳагдырхаӡом. Баслахәтәи ашкол аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәынҭқарра иазыҟанаҵахьоу ацхыраара маҷым, аспорттә дәы араҟагьы иубарҭоуп. Аурокқәа шынҵәахьоугьы аҵаҩцәа ашьапылампыл аҿы рхы ԥыршәоит. Убасгьы ашкол аҩныҵҟа амра ашәахәақәа зҵәахыша аԥардақәа рзыкнарҳаит араион аҵара аҟәша анапхгара. Аԥенџьырқәагьы ҿыцны иҭасоуп. Ашкол анапхгара аҵара араионтә ҟәшахьы ирҭаху уск азы аҳәара ҟарҵаргьы мап рцәыркӡом. Баслахәтәи ашкол аҟынтәи аминистр ддәықәлеит Очамчыра аус зуа ашкол-интернат ашҟа. Араҟа аҵаҩцәа рҿи рнапи ахьырыӡәӡәаша ауада аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирхыжьуп. Амебель иҳамазгьы ижәыз ҳаԥсахит, ҿыцқәа ҳауит, ашәҟә ҿыцқәа ҳауит. Аремонт асанузелқәа ҳәа изышьҭоу, убраҟа ахәыҷқәа рҽыкәабарҭақәа, нас атуалетқәа, убарҭ зегьы ҿыцны иԥсахтәхеит, иҟаҵатәхеит, аӡы кылымсуа ишақәнаго, астоловоиаҿгьы убыс, иара убыс, анапыӡәӡәарҭақәа, егьиқәа абас, абарҭ зегьы ԥсахны иҟаҳҵеит сынтәа иналагӡаны, абыржәы ҳаҿуп абыржәы. Иааизакны Очамчыра араион аҿы 26 школи хәыҷбаҳчаки аус руеит. Урҭ рахьтә аа-школк шьаҭанкыла ирҭаху амаҭәахәқәа рыла еиқәыршәоуп, аҳәынҭқарреи еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи амеценатцәеи рыбзоурала. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хьыбла Герзмаа иаԥшьылгаз авокалистцәеи аконцертмеистерцәеи аҩбатәи жәларбжьаратәи аицлабра аҩбатәи атур ахь инеит 22-ҩык авокалистцәа. Иара мҩаԥысуеит Москва, Немирович-Данченко ихьыӡ зху атеатр аҿы аҳәынҭқарра ахада икультуратә аԥшькымҭақәа рфонд ацхыраарала. Аҳамҭатә фонд иааизакны 13 миллион мааҭ инарыцны иҟоуп. Қьырса иӡаахра аныҳәазы ацқьа Василиск иӡыхь аҿықә аҟны аныҳәара мҩаԥгахоит. Абри атәы Спутник иазеиҭеиҳәеит Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра апресс-маҵзура адыррала, жьырныҳәа мза 18 рзы Каман ақыҭан аҳақьымцәа ргәыԥ ҷыԥшьалоит, иара убасгьы арԥхагатә ҭыԥқәа еиҿкаахоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла градуск, 6 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ҽынла 2-7 градус, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.